земельні відносини. Одна зі сфер соціально-економічного життя України, яка все ще далека від логічного впорядкування. Проблемам, з якими стикаються у своїй діяльності представники малого та середнього аграрного бізнесу, оформлюючи земельні ділянки та користуючись ними, був присвячений семінар-тренінг, влаштований миколаївськими партнерами українського проєкту «Бізнес-розвитку плодово-овочівництва» благодійним фондом «Ласка». Одразу зазначимо, що рівень обізнаності у специфіці земельних відносин низький в усіх прошарках нашого суспільства, не лише серед фермерів. В основном людей волнует вот то отношение, ну, которое сформировалось за вот 25 лет реформы земельной, когда люди, в общем-то, до сих пор не представляют, что это такое, окунуться в земельные отношения и как вообще получить земельный участок. Не зная основ практически, вот, на чем, так сказать, зиждется вот все земельное законодательство, начиная от Конституции и заканчивая, скажем, разъяснение Пленума Верховного Суда. Сейчас даже такие вот моменты, так сказать, мы обращаем внимание, потому что в судах нам приходится сталкиваться с тем, что недостаточно кодексов, законов. Вот есть еще, так сказать, Пленум Верховного Суда разъясняет, как применять ту или иную форму. Хоча може виникнути запитання, а чи повинні аграрії бути настільки обізнаними в юридичних тонкощах? В принципі, вот землепользование – это определенный уровень культуры. И когда гражданин, там, гражданка обращаются по какому-то вопросу, то, в общем-то, хорошо, когда они обращаются в пределах тех прав, которые у них есть, и власть с ними разговаривает тоже в пределах своих полномочий. Вот. А, в общем-то, приходится в основном сталкиваться с тем, что ни одни, ни другие, в общем-то, своих, где не знают своих прав, а те путают полномочия и допускают маленький грешок, который называется превышение полномочий, который ведет ко всем бедам в Украине. Обов'язково прораховувати, наскільки це рентабельно, нерентабельно. І все, тут багато такого не треба. Сісти, продумати, прорахуватись, тому що підтримки від держави як такої, ми майже всі землевласники як такої не одержують. Тому нам приходиться виживати самим в своїх умовах, своїми проблемами. Більше чи менше, але земельні ділянки, звісно, у представників малого та середнього аграрного бізнесу є. Щоправда, процедури їх оформлення ще чітко не відпрацьовані. В нашій сім'ї це землі небагато, всього 10 гектар. Із них 8 гектар – це пай, який має мій чоловік, і майже 2 гектара – це 1,8 гектара – особисте селянське господарство. Це оренда? Це наша власна. Власність, да, це власність. Ми на цій землі, ну, пайова земля у нас ще з 95-го року, коли була приватизація земельних ділянок колгоспних. Ми, чоловік, одержав цю земельну ділянку, а особисте селянське господарство у нас недавно, всього 3 роки. Ну, ви розумієте, це все треба наскільки любити, наскільки вкладувати сюди душу, щоб на цьому працювати. Тому що багато людей, маючи земельні ділянки, їм це все рівно. Багато хто не видержує морально, багато в кого немає ніякої техніки. У нас на сьогоднішній день в основному ми приділяємо більше уваги своїм 1,8 гектар особистому селянському господарству. Ми там вклали багато таких зусиль, у нас там є і своя вода. Оформлено субурно, как-то не по-хозяйски. Оформлена часть одна уже приватизирована, но кадастрового номера там нету. Вторая часть куплена
по договорным отношениям. Третья часть, есть решение сельсовета, что эта земля мне выделена. Но нету еще ни приватизации, ничего. Это все в стадии работы. Расширить я хотел бы, но постепенно надо смотреть, как это все делать и какие деньги из этого. Ну, это все надо узнать. Конечно, расширяться надо, есть желание работать. Землю мы приобретаем стихийно, где-то там смогли, кто-то продал. А как ее оформить, не знаем. Поэтому, может быть, надеемся, получим какие-то знания. Я, допустим, вот про себя скажу. У меня где-то полгектара земли. И земля есть, которую я уже оформил, как бы узаконил. Ну, сейчас какие-то кадастровые номеры, для меня это все как бы новое. Поэтому я пошел сюда, чтобы набраться каких-то знаний. У випадку Юрія Давидовича я нещодавно розповідав про його господарство у Вітовському районі. Виноград не так швидко і легко забезпечує помітні прибутки, як, скажімо, ягоди. А питання термінів оренди землі та рентабельності – перші, що виникають в подібному аграрному виробництві. Если землю арендовать, зависит, у кого арендовать, какая земля и кто будет арендодатель. Ну, и как работать. Можно и на пятый год не иметь результата, а можно иметь и результат и на третий год, и на второй год. Тут все надо индивидуально тоже подход. Землю надурить нереально. Тут как подойдешь к ней, так и такой будет результат. Ну, я вот, допустим, в первый год стараюсь иметь какую-то отдачу с этой земли. На том же винограднике я стараюсь садить саженцы в междурядях, там клубнику, там щавель, петрушку, укроп. Наталя Ковальчук з села Себіне Новоодеського району сьогодні разом з чоловіком обробляє земельну ділянку, а раніше працювала землевпорядником. На сьогоднішній день мати земельну ділянку, зробити її повністю офіціальною, на ній працювати, вирощувати врожай. Цей врожай потрібно потім десь реалізувати. Це все проблема. Це не просто так. І не кожен зуміє тут на сьогоднішній день вистояти, вдержатися і йти далі. По-перше, що починається навіть з тих бумаг, де ти оформляєш земельні ділянки. Це не так просто. Це, мабуть, тільки в нашій державі оця бюрократія затримує цей процес. Це процес дуже клопіткий, де ти вже стаєш не тільки господарем якоїсь землі, земельної ділянки, а ти паралельно вже вчишся бути і юристом. Ти читаєш всі закони, бо без цього ти просто нікуди, ніхто і ніяк. Потім цей процес йде далі, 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 до сплати податків, до реалізації своєї ж продукції. Тому що ринок у нас на сьогоднішній день, ви розумієте, це дуже тяжкий шлях. І вижити, і щоб ти війшов в цей ринок зі своєю продукцією, яка продукція в тебе була б не екологічно чиста, ти ніхто. Тому що на сьогоднішній день всі документи, всі сертифікати, вони можуть продаватися, куплятися геть тими, які від цього дуже далекі. Фахівці із Сумом констатують, що земельна реформа, яка триває в Україні не один десяток років, далека від завершення. Многие проблемы были созданы тем, что задолго до того, как Украина стала самостоятельным независимым государством, в Советском Союзе очень плохо практически относились к земле, к процедурам, которые должны были быть. В общем-то, многое нарушалось, не соблюдалось. Вот. Ну и, собственно говоря, и учет, хотя вроде как в основе социализма, мол, это учет, так вот учет был очень такой условный, слабый. Вот. Поэтому Украина... Вы говорите о состоянии грунта или о территориальном отношении? Да. Все-таки, раз уж затронут вопрос грунта, то я должен как бы снять головной убор перед специалистами, которые сумели поддержать.
этот уровень. Вот. И сегодня, в общем-то, ну, правда, эта информация где-то 5-летней давности, на одной из встреч, вот на полигоне, мы думаем, что нам представляется, что это очень сложно, а специалисты говорят, да нет, там всего там столько гривней, получите справочку, что у вас за грунт. То есть в этом отношении не утрачено. Больше утрачено в учете. Ну и уже, и в общем-то, не было органов, которые это бы делали в городах, при архитектурах, в районах, при управлении сельского хозяйства. Но этого, конечно, было недостаточно. Поэтому провал как бы начался сразу, не было плана, не было, ну вот как-то, значит, там, сейчас у нас там программный метод, а в мире вообще преобладает проектный подход. Вот не было проекта земельной реформы. И вот так вот отдельные какие-то, так сказать, действия надо было выполнять. Вот. И в основном по обращениям. Вот есть обращение, надо выполнять. Нет обращения, государство, так сказать, не успевало это делать. Але з урахуванням усіх мінусів та підводних течій, перетворення в земельній сфері, переконаний фахівець, такі скоріше позитивні. Курс вірний, а ход почти нульовий, тобто почти стоп. Ну, продвіження, звісно, є. Дуже багато землі проінвентаризовані. Большое количество граждан, юрлиц получили все-таки земельные участки. У нас уже есть там чемпионы по производству сельхозпродукции, которые есть чемпионы по плате за землю, есть те, кто чемпионы по неплате за землю. Все это как бы в движении, и оно будет постоянно в движении, потому что земли будут перераспределяться, переходить от одних к другим. Сейчас это непонятно, потому что много лет действует мораторий, наложенный на земли как раз сельхозпроизводители. Нельзя там туда-сюда, ничего нельзя, короче. Кому она дана, вот она у него должна быть, и все. Вот. Ясно, что тут нарушаются и конституционные права отношения к собственности граждан, ну, в частности, фермер. Вот. Но законодатель меняется, но он по-прежнему видит угрозу того, что земли скупит какой-то недобросовестный там, скажем, инвестор, который остановит производство, Украина начнет голодать там и так далее.